Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Lorsqu'Israël eut cheminé sur l'abîme, comme en terre ferme, et vu le Pharaon persécuteur, englouti dans les flots alors, il s'écria, chantons une hymne de victoire en l'honneur de notre Dieu. Vénérable Père Procope, le décapolite, prie Dieu pour nous. Possédé que tu étais par le charme de la piété et par l'amour divin, tu as repoussé les tempêtes de cette vie et tu as entonné une hymne de victoire en l'honneur de notre Dieu. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Ta lumineuse vie, la lumière de ton âme, ta vigueur unie à la piété, vénérable Père, tout cela a complété en toi manifestement la brillante image de la vertu. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Illuminé par la clarté, par la lumière surnaturelle du Christ, tu fis échouer par ton endurance les assauts des passions et tu chantas une hymne de victoire en l'honneur du Tout-Puissant. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, amen. Toute pure, ayant conçu le Verbe incarné divinement, hors des lois de la nature, tu enfantas pour nous celui qui tout d'abord était incorporel et tu restas vierge même après l'enfantement. Nul n'est saint comme toi, Seigneur, mon Dieu. Tu as exalté la force des fidèles dans ta bonté, et tu nous as fondés sur le roc inébranlable de la confession de ton nom. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Ton âme divinement inspirée, enflammée de zèle pour la foi, est venue à bout par sa vigueur de la mère folie et de la rage des impies, bienheureux Père, porteur de Dieu. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Procope, trois fois heureux, trempé dans la pourpre de ton sang, tu as initié les exploits des martyrs, supportant avec patience virilement les sévices des impies. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Vénérable Père, tu soutins le combat sur les deux fronts, dénonçant avec sagesse les hérésies et supportant avec courage les assauts léonins, Saint Procope, sage en Dieu, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amen. La sagesse antérieure à tous les temps, le Verbe du Père ayant pris chair ineffablement en ces temps ultimes de la mère inépousée, en a fait la génitrice de Dieu. En cette vie, tu t'es révélé un incorporel et t'es montré le compagnon des anges dans la chair. Pour le monde, tu fus crucifié autant qu'il l'était pour toi en vérité. Bien que terrestre par l'esprit, tu habitais déjà la céleste patrie. Gloire à celui qui s'est complu en toi, gloire à celui dont tu as acquis l'intimité, gloire à celui qui opère en tous par tes prières les guérisons. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Ô Vierge toute sainte, tu as porté dans tes mains le divin Créateur qui s'est fait chair en sa bonté. Ses divines mains, élève-les pour le supplier d'écarter de nous les tentations et les dangers. Et nous qui faisons monter vers toi notre acclamation, avec amour nous te chantons. Gloire à celui qui fit sa demeure en toi, gloire à celui qui est sorti de toi, gloire à celui qui est né de toi pour nous sauver. Dieu qui nous sauve lorsque les impies te mirent en croix et que les soldats percèrent d'une lance ton côté, la toute pure fut prise d'un mer sanglot et se frappait la poitrine en sa maternelle douleur. Elle admira ta divine patience en disant « Gloire à ton amour pour les mortels, gloire à ton extrême bonté, gloire à celui dont la mort rend immortels les humains. » Le Christ est ma force, mon Seigneur et mon Dieu. Tel est le chant divin que la Sainte Église proclame, et d'un cœur purifié, elle fête le Seigneur. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Sous les flots de tes larmes, arrosant bienheureux Père, ton cœur, tu as fait pousser de ton âme purifiée, vénérable Procope, la semence des vertus. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. À l'Esprit divin, tu as soumis, bienheureux Père, les terrestres soucis. Toi qui avais choisi l'ascèse comme règle de vie et qui t'es uni au cœur des martyrs. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit.
en témoin de Dieu et des plus véridiques, déposant pour la vraie foi, tu fis échec à l'hérésie sans tenir compte, en vérité, de la fureur des impies. Et maintenant, tu toujours et dans les siècles des siècles, amine. Ayant conçu le Créateur hors des lois de la nature, tu l'as enfanté de virginale façon et tu as été reconnu à juste titre comme la mère de Dieu. Dieu très bon, illumine, je t'en prie, de ton éclat divin, les âmes de tes amants qui veillent devant toi, afin qu'ils te connaissent au Verbe de Dieu, toi le Dieu véritable, qui nous fait revenir des ténèbres du péché. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Toi qui dans l'ascèse te sanctifias et qui as atteint par ton sang la perfection, vénérable Père, nous te glorifions. La mémoire des justes en effet se célèbre, se rappelle fidèlement avec des éloges en tout temps. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Le Seigneur qui change et transforme avec sagesse toutes choses comme il l'entend, pour que du pire on aboutisse au meilleur, par le crime des impies, ajouta à ton ascèse, Procope, la gloire du martyr. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Sur tes épaules, ayant pris l'armure complète de la croix, tu as suivi le Christ, vénérable Père, en oubliant ce que tu laissais derrière toi pour aller de l'avant. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, amine. Toute pure, nous chantons le Seigneur qui s'est revêtu dans ton sein de notre passible et mortelle chair, puis l'a divinisé par l'union advenue en sa personne sans confusion. Lorsque je vois l'océan de cette vie soulevé par la tempête des tentations, j'accours à ton havre de paix et je te crie, ô Dieu de bonté, de la corruption arrache ma vie. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Dépassant la gloire de ton ascétique vie, tu es monté vers les exploits et la dignité des martyrs, enveloppé d'une pourpre que ton sang fit rutiler. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. En la sagesse de ton âme, considérant l'inconstance des choses passagères, tu t'es envolé pieusement, bienheureux Père, vers les biens qui n'ont pas de limite et demeurent à jamais. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Dans son amour des hommes, le Christ, voyant que tu possédais la ferme tempérance et la douceur, abaissa vers toi son regard et te fit participer à sa gloire, Théophore très digne de nos chants. Et maintenant, et toujours dans les siècles des siècles, amine. Souveraine immaculée, guérie par tes mystiques interventions, les funestes contusions, les meurtrissures de mon âme, en y appliquant tel un efficace remède les souffrances de ton Fils. L'Église qui te possède comme une aurore en ce jour dissipe les ténèbres de l'erreur en te vénérant, glorieux Procope céleste initié. En te vénérant, glorieux Procope céleste initié. Le 27 février, nous célébrons la mémoire de notre vénérable Père et confesseur Procope le Décapolite. Nulle cité sur terre, habitant des 10 villes, ne vaut celle que tu vis, la céleste cité. Procope, resté ferme dans l'adversité, le 27, tu atteins le terme où tu jubiles. Ce même jour, mémoire du saint martyr, Gélase le comédien. Mémoire de notre vénérable père, Taléléos de Syrie. Mémoire de nos vénérables pères, Asclépios et Jacques. Mémoire de saint Étienne, le fondateur de l'hospice du quartier d'Armatios à Constantinople. Mémoire du saint apôtre Simon de Cyrène, père d'Alexandre et de Rufus, qui aida notre Seigneur Jésus-Christ à porter la croix lors de sa montée au calvaire. Mémoire de saint Nicios qui accomplit son martyre en étant frappé à coups de nerf de bœuf. Mémoire du vénérable Hierontios. Mémoire du vénérable Timothée de Césarée, mort en paix. Mémoire du saint néomartyr Élie de Trapezunda. Mémoire de notre Saint-Père Raphaël, évêque de Brooklyn. Ce même jour, mémoire de notre vénérable père Tite des grottes de Kiev. Ce même jour, mémoire du saint hiéromartyr Pierre Ouspensky, prêtre, et du saint martyr Michel, lecteur. Ce même jour, mémoire de notre saint père Léandre, évêque de Séville.
le même jour mémoire de notre vénérable père Ephrem de Katunakia. Par le Sainte Prière, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen. Dans la fournaise, l'ange répandit la rosée sur les nobles jeunes gens, mais le feu brûla les Chaldéens sur l'ordre de Dieu, et le tyran fut forcé de chanter « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. » Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. De même que ta vie fut illustrée, sage Père, par ton ascèse, de même aussi tu as brillé par ton ferme combat, toi qui glorifias le Christ en chantant « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. » Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Père divinement inspiré, qui as saint purement la chasteté et reçu pour ta virilité la brillante couronne des martyrs, dans la grâce tu chantes à présent « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. » Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Les scélérats qui nous voulaient se prosterner devant ton image sauveur ont écorché cruellement sous les fouets ton serviteur qui te chantait en disant « Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. » Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Réjouis par ton enfantement, nous te disons bienheureuse, Vierge toute immaculée, car ton Fils, naissant en la chair, nous a tous sauvés. C'est pourquoi nous lui chantons, Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. De la flamme pour tes saints, tu as fait jaillir la rosée, et par l'eau, tu as fait flamber le sacrifice du juste. Car tu accomplis toutes choses par ta seule volonté. Ô Christ, nous t'exaltons dans tous les siècles. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Délivré de la matière avant même de mourir, d'ici-bas tu es passé à la vie éternelle en l'au-delà, te servant de la mort comme d'une échelle, vénérable Procope aux divines pensées. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. La lumière de la foi t'a comblé de ses rayons et tu es parti vers l'inaccessible clarté après avoir repoussé tout désir matériel. Aussi nous t'honorons, Père Procope, sage en Dieu. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Armé par la puissance de l'Esprit-Saint, tu as vaincu les spirituelles phalanges du mal. Aussi les portes du ciel se sont ouvertes pour toi, bienheureux qui chantais le Christ dans les siècles. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Comme tu l'as prédit, toi la seule proclamée bienheureuse par Dieu, notre souveraine, te disent-elles toutes les humaines générations, toi la véritable, la très pure Mère de Dieu, que nous exaltons dans tous les siècles. Aux hommes, il est impossible de voir Dieu, sur qui les anges même n'osent fixer le regard. Mais au mortel s'est manifesté le Verbe fait chair, grâce à toi, ô toute pure, et lorsque nous le magnifions avec les amis célestes, nous te proclamons bienheureuse. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Selon les règles, sage Père, ayant choisi de lutter en serviteur du Christ, tu mises à mort dans la tempérance l'élan des passions et les charnelles émotions. C'est pourquoi tu as trouvé maintenant avec les armées incorporelles l'impassible jouissance sans fin. Vénérable Père Procope, prie Dieu pour nous. Devant le juste juge, brillamment tu te tiens, Procope, ayant reçu l'immarcessible couronne en vainqueur. Et sans cesse tu pries pour les fidèles célébrant ta sainte mémoire et la fête de ta sainte dormition. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Maintenant que t'illumine la splendeur au triple éclat, issue ineffablement de l'unique divinité, tu jouis de la béatitude gagnée, de l'allégresse et de la joie avec les armées célestes Père Procope, sage en Dieu. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Ayant pris notre nature périssable, l'impérissable Verbe de Dieu a revêtu les mortels de l'incorruptible condition, lorsque par bienveillance du Père, il habita, pleine de grâce, ton sein, aussi avec les armées célestes, Vierge pure, nous te magnifions.